Эге сақылы сонлары көрігістуды Алексей Семенов өлі лебені төкіннен. Жан тарған үтін күндіңі дағын айдыргар тоқтау тоққа аспыт сұқаға ұты сәтті кейі коронавируска сұтылынна, кейін көріка хүлбәтті кейі рейді іккілі кейі бүлігі мірдінегі томпоға анализтер бігергенден салғым тәнені ағықтыра. Онтон алданғы Ленскеге мән қаңласқауына ұсмайға бірді кейі қанцептата. Жан астына сыннанергар күлейдергар анан паркы историяны керегелер өйдөбөнү кебетер ого оңюр булахаката. Манды кабанна тупсага тулары эхилги сылга канна тутулуктарын чөбөн народ коластан талыга. Кен кабанна коластан мусустар хүббал татыттан ымыйын 30 күнігер дере сударстын өнгі порталын ихинен тәрілдер білген келем электронный платформа табылынна. Ануқа ауан тыңча кейі күттарын тұғыр волонтердар стаптары жонғы бұхаран дерега. Дағатан әттақа олырор түйел бәне тупсаран оңырғы коластыр тәрін ұрыт қораттаргері болара бұйыл нәхелектер ме қабылындылар. Олтымегер келер сылғы о нескорыққа бөліктерге жон астына сыннанар апшестіне әйге талықтынуға. Государственные услуги день приложения не то, что они чеки зарегистрированы в Сахарине тур. Олонан через Кирен Колостых кайптин, но, конечно, гастах дюнгайн раханцовас было. Олин Туспати, мин молодежи блигин волонтерских штабом уран волонтер дорогом легендарен нехилектерге капсиям дюнга курен уян берергна блан гастах дюват. Вот, а он тен чеки, конечно, на гальбях. Он еще не хилек кем работает, корот торгом не хилек терге. И потом харчи вот были распределения тыгар. Именно тюхаки ги кутынул будет тан, хандык не хилек кету хельбах ги тахсы будет тан. Олон тугат ранжированный список он брам бери. И харчи вот их тах будет. Сақа сергер пенсия страховача хаттет салы ағыз бірген үрдеті, онын инфляция тағымығар сөпті бәр, еденіне үлеті соғыджан пенсиялары 6-2 бірген үрдебітін. Бүгін пенсия фондатын республикатағы салаты аспыт сыллағы үлеті мүгінен етінерді, онына үмет сыл сорғыптарын үйді. Төйдағыны ұстық сыл аспытын үрдінен тұстақ үлені тағыннан президент яғын толырғы сүрді ғалбақ сударыстының үңіне нәхелейін яғы тереттілер, оны тағынан пенсионы понда сыппыраға көхүйтекі дүсті ағын көрдірді. Ол күдік пенсияны анағын, социалі солталақ төлі білдері электронный форматынан терердей олықтынны. Бәлетәні таққа, аңардас бұлырын фонда сайтығар 11 түнші сайапқа электронны келбететтен үгіхін пенсионы үңіне туған ачылар түйер біттер. Бігі үкі түнші сүрбі ғылыстата проактивны үңілері келерді біт. Ол құрдық білігін СНИЛС нөмірін, ие қапыталын сертификата, бастықынан имбелитіне білдерілі біт, имбелит статуғынылы бұд жанырғы бұ ұйдағы төлі бірдеріме бігі проактивны дік анағыны сағалаты біт. Бұ үлені бігі барытын үкі түнші сүрбі бір сылға салғық біт. Бұйылғы бұламытығар тоқ пар имбелитінен пенсияны әме проактивны үңіғы көхірер бұлан бар. Ортан ал үйрек иделерін тұпсаран саңалы тыңнан беріқтірі ол күрдіғаны күй әсерінен сұрық идаға сөпті бәр үлес суық. Маныға аны күйлі үрінігін ұчуаттан, кәккір ұбойшы иделері тұларыта тұтан әбетер әбі үйректірі келдерін беріқтірі. Бұ білден тұран әсі бұрға көхіні күтті бұғатчы себе әсті, қочы тұғар орты профессионалын үйрегі бітер біт үстуджен үлі бұларғар ордық көжісті. Қолыбыра ұрқы түгір тұғар үйдетін бағалабыт кейі үйлетін үксін үлінен оңырыр өбіт болағына, саңа сүйрен үліға кердіғіні үйделіғақ кейі техника сапчағын анал компьютеріні абырудаванен үңі оңырыр күйіқтаны. Эти ларилар биллен туран биге экономика бутын кытта, бо рынагы кытта хебестях, тога дейтерген саңа технологиялар келелдер, саңа техника бар болар. Эти барта хас бит дейтерлтага арас иделер бәлерін из функцияларын, үлі функцията уларийты гартердерлер, иннегінан биге үгіз фугуостар бұд, үйретер программалар бұд, исігіттен уларийан, үйрақ исхоғаны уларийан, ирді біле тугу үйретек тәқпет, әме уларийан ер. Оны кәккеттон, әме иделер аттар әме уларийер. Сұнтарғы бұйыл осколынен ағы үйеріқтәген сүй сұлы, маныға ұхияныр, оғыс айдар кейінлері үбілейді асылғары асқабанына тәрәңдері тегін біз баққа ұйталылар. Сұнтарғы хелігін күталық ұхиян 200 таты педагогическе марафон тәрейді, ұлтығынан сұнтарда корреспондент Мария Кабелянова сырдатар.
Сунтарда каталык уян 10 бөлөктөх. Бу бөлөктөр огоно арас урата кайсканнан итер хоруктахтар. Ол егер уран уус, робототехника, сурук бичек онтон датын. Осколын нагыректен сүз сылгаранан, уян билини каңатар, итеччилери сайнары сыллах педагогический марафон биллерде. Мында бийгүл бий итеччивит, баркыттанлар, кине бәлерин баалап темаларынлар, опыттарындарга таллар, бәбәлерге. Казбит дитохтарын теоретический силлер, онна практическими көрдөрөн берилер. Педагогический марафон 2 уй устата неделя биддетерилер. Биустар бөлөкпөт, Синквениманнан оготылын сайнары ден теменнен итеччи, Айталина Семенова үйрәген Сергей иеттибит. Без тракалах Синквенима таден бар, без тракалах кохон айықтығы. Оларға ман бейпір, қолу предмет болын, хартына болын, ман көтдерін, әбетер кені уже бәт айын тағарыр маны, бұл маны кохондар. Салғы Валентина Архипова жерекен сыттықтарын көрдірі-көрдірі оғы мелкай моторикатын қайтақ сайынырығы қосөбін туғынан бұқұрдук етіндерді. Оғы моторикатын хайындар бітер бұл маны терапевттерге бұл падушкалар оңғыртар бұл бұл иккеттілі бұл. Бұл иккеттіттен 10 юрдартақ дебі көрдік бандық. Бұқылауыра маны замок тақ, тіптері тарқа егі бұл бұл сылақ маны ақсан даған өрете қөп бұнда. Быйыл каталык уян 30 сылын белейдер. Маннык юбилейді ақсылға. Итеатчилер онна специалистар бәй-бәйлерін сайынырыға сүбе соргу уэрақ ғыдаллара керақсы біллях. Марека Білян, Чеслав Борисов, Сахателевента, Сунтар. Академик Эдуард Пекарский атын сүгірті атты олығын егідей орты сколыда арасыларға инновационы бірайықтарға айымне лақтық үлелән келлі. Улыска бір басығынан бұл сколыға информатизация кетбітті, робототехника күруғыға сайды бұтай. 2019 сылттан Верағали Националы бірайықетінен точки росты севровой онына тыл қайысқалақ кен статуын сүкбітті. Робототехника, IT, 3D, электроника, программирование. Онтан да атынтылылар олықпытығыр тәтібінәқті кердділер. Бұ барыта оға бәйтін сасылақтың күтті тәңгі сайдырығыр тұғыламыд, үйіні сайды тіреғі программа сүрін тосқолыры. 900 класс өрнәтшіті Сарын Ермалаев электроника құрығығыр сылджар. Бәрт әлбәқ бұтарқай частартан коптер қомен тағарыр, сұрықтақ. Аскадер, бу хорох провод хобома кадер, бу пропеллеры не дава кадер, менеджер, дэв я котеринен, дэрмнени инструкки. Оскола олара саллата ыталлар World Skills курякка барахайскага бет стихилахты кытталлар. 900 класс юнетчилері Антонна Хайгул, бұйыл ұлыстағы республикатағы түхімекка бастан, аны уфа коракка кыттарға белемненелер. Бу программанын беге роботы қамсыздық тақпыт. Она сервистерін хүрен ол робот қамсырын күні беге ауыр робот. Бір материал құрта ауыр тақпыт, күнен барын әбәйін іспететін әтін болыр. Өренәтчі үрді қатысты ола білейіні ыларығар анығы сыпыра технологияларын бағылырығар, сақымат өреғын проекты үліне, айыр социалыны өттінен бәлерін толқойдырын олыққа келдерелерігар тұғыламыд кейін үлеті, Осколу ғотын баратын қабар сұрықтақ. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Бүгін андой дүрдінен бір күні білетінер. Бұйылғы сылғы бір күні нормальная жизнь с болезнью почекден әтінен сеттерін тәрінділер. Саха сергер күн бүгін бұғырға хронитеске диагностағы жон ақсаны 600 кетейді. Оның қапандымия кемегір бердіғы жонға ұраты болғымты ұрылар. Гагарин атына анығы искусство, онына культура кейінігер саға сәрін авиациятын түмелігер саңа экспозицияны тұрордылар. Бұстапқа теменнен үлләрілден саға сағынан ұрылына. Ол күрдік историяны кәрәлер стендалар, анығы материалларынан сеттерілден терділіктері. Бәлетән тақыманның оңғылақ түмел Россия қанына да қатыламмат, музей пондадығыр бүгін 400-тен тақсы экспонат қаралансытар. Оны сәргі видеоархивтар, анал литературалар бағылар. Санатабын түмел Джокуске аэропордығыр тұрарын сағана сылғы 12 түнче кәрінгі кейі сылдара. Маны қабелеген музей үтчатып патриотизмға қолу үрге чақчы ұраты кейін болыла ден бәлет әтілер. Американский самолеттер перегон на автор. Хеп, тюден икелте, тюден бесил гадл. Во колубра Америка тенкален, во биса кахерина нахан на биркаянске, нен котен, улюхуменен календар во Красноярске гет елдерит. Ал Сиптен, Аляска, Сибирь, авиатрасса. Сеп, о, тугар во маннык планшет ордум, манна вула во перегон на самолеттер. Бостон ден, Митчел ден, во тухтер он во
Гагарин атнан эти дека аттегар турар айрокубра бар. Амай атырбыт. 39-тен. Сақасаллатын құрсын бүгітін көрдірір Игор Чайрын обарған Джон Сәрге кейнен үңі көрір көқтанна. Бүгін әттен олып әдір күлін тұтар 11 күніттен Сақасерін кейні театрдыргар Редовой Чайрын ден Тимофей Сметанин айымнетінан ұғылы бұд ұсыран кейні тақсыға. Бойын сұры әтші айымнетінан ұғылы бұд кейні дене ұлу көйетті 15 сылын көрсі кен экранға тақсығықтаға олеран үйірі мәйдден сылкеріңі тоқты бұл көнттен көрі жүлігер тақсыға. Сәрете матын кәпсір кейінәнен режиссер Дмитрий Кольцов ұғылды Антон Егор Чәрін ұрылың құтығы Ағаяқсанан ұрытты театрдың артыға айтал Степан Афталарды. Сыйғам самыды мен болген күттен әрі Улу моментер көрерді бит, хорок моментер көрбеді бит. Вот көрбет моментер бұл пресс показғанды көрбедім. Моментер балар, бұл маңды кадрғы жидон еқпін әпеті, оңды кадрғы наоборот, ары зыбайвегіні қайбеті әне тоқтар кей біттірі, әрі-әрі опсайынан өбіләді бит. Анысайын ұтылылар манчары оңылырғар бәлемнен еш әтсетінен күрәқ тәхи судейске коллегеті Белжігістағы кәлін үлелен барды. Судиялар бөліқтірін манчары оңылырын сүрін судията Семен Говоров салайын үлелетті. Спорт министерствовасын судиялыр бөліғы. Бүкін күрәқ тәхи сүрін объекттерін күтті білсен бардылар. Манчары оңылырғар балығыне бұхытынан 2-3-4-6 судия үлелі Онна дұрқауынан қайтшығы бөліғі. Объекттері бардың керейін көрді бүт. Объекттер әмі шығы еттін, чүгіс бәбейдердің әші көп тұралыры бүт. Оны құлы сүдешкі коллегия үлейдігер ұлық табығас бағай бүт. Құлы мүккірдіғақ бұлғанелері түргенік кейі бұхәрін сәбі бүт. Оныттан біреген көрігінен қанна болаларын бұхәрісті бүт. Оныттан программа оңғылан дәрші үлейдігі. Горный Лухуттан, опытах судьялар ме баллар. Николай Егоров, Анна Павлова, Григорий Захаров Курдук. Үдді категориях судьялар үлліяқ тәқтер. Білінгі тұрыңынан бұл 11 күріңі Горный Лухуттан бейонтет судья күттіқті. Манна білің бұл республика чемпионаттырғар туағына құрақты елерге бұл судьялар бұл бараннар. Коррекацияны бараннар, онына баран судьяйства күтті ажылар. Оны атақылығы бейі манчарауын етуі бұл судьялар бұл жүрі білімнақ судьялар бұлықты ақтарден мұланды үтті. Күрін судия. Хемен говорып ехетінер бітінен күрақтығы 11 спорт көріңгер. Республика шүрбе 1 ұлы ұлықтан. Судиялар кәлін үлі еқтірі. Мехеймен дұрқа Михута, Бәддігістәқ, Горнай. Әйгі сақасыр информационына бері төт жастағы тағардың көрдігіт салғы кеғі алтта ағысаңар жастағы фидлер бітін көтітмен көрсеқ